Tuni in ah Joseph nuntakna ah hih sermon pen America ka om lai un ah, ci-in ah ka om lai uh ka cih ciang, kum nih ka va ten lai uh a, Denver Zomite kiangah ka gensa khat hi in ah, Joseph nuntakna ah Mangkam in a pi tawh kipan nam nga, tua thu ei a dingin zong phatuam dinga ka up manin ah hong gen sawm ka hi a. Tutung in ah hih laibu kong lei a, "You will get through this," cih pen, "You will get through this," cih ciang hih buaina na zo ding hi ci ding a. Ahih kei leh hih buaina pen na pal galkai ding hi cihna hi a. Max Lucado gelh ahi a. Max Lucado in ah bang gen hiam cih leh hih a laibu a bul ah, ka lawm hoih mahmah khat, company a sem senior pianta khat pen a thu a la om lo pi in ah a company ten fire mawk ci ve, tawpsak mawk. Tua ciang nupi khat pen, ama biakinn a nupi khat pen Pasian it mahmah, a pasal tawh zong kikhawm, a tate zong Sunday school a hong kahpih. Ahih leh ni khat a pasal in ah a zi kiangah, "Nungak dang khat tawh kingai ka hi in, hong ma, hong khen ka hi," ci mawk ci. Tuate kiangah bang aman na gen hiam cih leh hih lai-a a gen pen thupi ka sak mahmah khat hi in ah, "You will get through this. It won't be painless," maw. "It won't be quick, but God will use this mess for good. Don't be foolish or naive. Don't be despair either. With God's help, you will get through this." Tang leh leng, hih buaina hih pen pal galkai ding na hi. Ahi hangin na het lo ding cih om lo hi maw. Na vilvel kha ding hi. Zong hong kin khol lo kha hi, hong manlang khol lo mai thei hi. Pasian huhna tawh hih buaina pen a hoihin Topa in ah hong bawlsak thei, hong bawlsak ding hi. Tua hangin ah hai gamtat kenla, lungsim mawlin om kenla, ahi hangin lungkia tuan ken. Pasian huhna tawh hih buaina pen pal galkai ding na hi ka ci hi ci. Hih laibu kong sim leh ka sermon 2010 a Denver a ka gensa pen ka lungsim ah hong suak ahih manin ah tua thu tuni in ah hong gen sawm ka hi a. Hih Samuel laibu gelh The Path of Miracle pen ah aman bang gelh hiam cih leh, aman ah i nuntakna huihpi i tuahkhak tak ciang maw, storm i tuahkhak tak ciangin ah, huihpi guahpi i tuahkhak tak ciangin ah, pawlkhatte good people hide maw, kibu hi ci ve tua huihpi lak panin. Ahi hang great people rise up, amaute tho to in ah and take advantage of that storm. A good people te a huihpi pan kibu hi ci. Ahi hang great people pen in ah huihpi hong pai pen a bang hiam khat hoih nadingin na bawl, na na zang siam maw. Thu ngen ngen nang khawng na zang. Ahih kei leh mi huh theih nang khawng na zang. Amau mahmah a leadership quality neihna khawng a na zang. Ahih kei leh amau nuntakna kipuahphatna khawng a na na zang. In ah amau destiny a tun nading uh a tun theih nangin tua haksatna huihpi guahpi pen na zang siam hi ci ve. Catapult cih ciang na kikaisak uh maw. Ahih kei leh na kikapsak. Tua ciang good people ten ah buaina pen mu in ah, ahi hang great people ten ah opportunity mu ci ve. Cihnopna ah haksatna khawng hong tung pen bang hiam khat a hoih nading khat, sep theih khat, bawl theih khat, ka pan nading cih khat na na mu thei uh hi ci. Tua ahih manin mi hoihte, good people pen they hide, but great people they strive. Amaute in ah khantohna in na na zang hithiat in ah, Pasian huhna tawh tuate in ah bang a na na metlawh, Na na metpih mahmah i man Joseph nuntakna panin ah tuni in ah bangzah hiam na na genkhawm leng ci-a hong teel ka hi a. Bangbang hileh khatna ci pah ni in ah, hih lai-a great people te pen in ah bang ci hiam cih leh, hih pen kei a dingin hun hoih khat hi ei, na na ci. Tuni in ah i tuahkhak, tuak dinga i ki-up ngei loh, Pasian in ei tuah dinga hong phalsak ci pak ni in ah, tu laitaka i tuah pen i veka i phut dan kibang lo kha ding ahi a, bangbang hileh lungsim pua zo lo a, natna satna a nei, ahih kei leh amah le mah kithat nuam zah donga a khasia, a lungkham tampi om ding hi a. Bangbang hileh tuni in ah hih Joseph nuntakna panin ah bangzah hiam nga khawng na na en leng ci ka hi a. Tua pen, tua panin ah tha i lak ding i deih a. Khatna ah ci pah ni in ah, P khatna pen ah problem. A buaina pen innsung buaina ahi ve. A sanggamte amah sanga uzaw pasal 10, amah a 11na, a pa in amah it citciat. Khat le nih hileh zong a puak dan nuam ding hi a, 10te pangkhawmin a Joseph amah tang pansak ahih cianga, bang hanga tua buaina piang hiam i cih leh, a pa in ah a sanggamte sang amah a it zawk man. Bang hanga a sanggamte sang it zaw hiam cih leh, ka teek nung, ka buai nunga ka neih tapa a cih man. Tua bek hi lo lai. A sung en leng Joseph pen le Benjamin pen, banga Rachel ta ahih man maw. Rachel ta hi in ah, Leah pen a dangte ta, Bilhah cihte khawng i tate hi in ah, a hiang tua Rachel i ta kum 14 vingveng a tha lo ahi ve, Jacob in ah. Zong Rachel pen a bangzah taka mel hoih ahi tam, kum 14 tha lo. En bel kum 14 a kingai i om tam cih kong thei kei a. Ko Dimnu bang tawh sawt kihel man het lo ka hi uh a. Kum 14 ngak ding hi mawk le bel. Kua hiam cih dan hi leh Jerusalem lam nga a, ni khat a thum vei thu lim nget mahmah kul ding hi in ah. Topa, kinawhsak mengmeng in cih huai mahmah ding hi in. Kum 14 a thalawh zawh tak cianga a neih a zi i a ta hi in ah. Tua ahih man Joseph pen special mahmah. Tua khatna maw. In bek lo, puan tualpi, special robe kici pen. Lai Siangtho siamten en a puan a hoih tuam vilvel a ngaihsutna om thei. Ahi hang Lai Siangtho siamten a gen ciang tua puan special a piakna santak pen no unaute lakah ka favorite na hih bek hi loin, hih inn sungah ni khat ni ciang vaihawm thei ding na hi cihna za hi ci ei ve. Tua hanga haza heh uh ei ve. Ko maw, i pa ganteng kem a, ni khat ni ciang nang kote tungah thu i pan inn luah za hong pia ding maw cih tawh Reuben bang a upa pen ahih ciang nasa mahmah kha mai thei maw. Tua hangin ah, ute naute, innsung buaina pen, Jacob in ah, a u Esau tawh buai pah ci ni in. A u Esau tawh a nu gil sung nangawn a kituh hi le kilawm maw. Tua ahih man tua buaina sung pan hong piang innsung hi in ah. A banah i et leh a heh sawnsawnna uh pen mang nih tak hong nei ve. A nihna kong koih vet leng mang nih nei in ah, a sanggamte kiangah a mang hong gen tak ciangah, ehei, a mang masa pen ah buhlomte ci maw. Kei buhlom a laizangah a dingin no a teng in ah nong bia uh hi ci. A mang nihna pen ah aksi 11 le ni le kha a om in, kei aksi pen tua aksi 11te le ni le khate nangawn in hong bia ci. A pa in ah zong kei lawmlawm in zong nang hong bia ding ka hiam ci ei ve. mang lamdang mahmah hi. Ute naute, tua mang a neih manin ah, i sanggampan mang hoih nei ei, lungdam huai ei, cih hi lo in ah, i pan nang a makai ding a hong bawl khin a, a tua behlap a nang mang nei sawnsawn lai maw, ci a maw, heh cih taka heh ei ve ua. So kei a hehna uh pen hazatna tawh kidim kei. Amah Joseph hopih nuam het lo hi ci ve, i Lai Siangtho in ah. Hopih ngeina dan nangawn a zong hopih lo. Innsung khat a tengkhawm a hopihna tang lo. Ute naute, Joseph sang ei innsung i unau kizopna khawng nuam zaw thamtham ei ve taktak a. Ama bang tuak kha leng, la phuak leng kilawm maw. Ka laizom ten no, banga, galbawng, galbaw le, kei midang sa hi a maw cih khawng a bang teng i khasiat nang khawm mu ding hi ang e. Hopih lo hi phot mai. 11, sawmte hi in ah, 11na pen Benjamin ama nau hi in ah. A hiang a sawmte, a numasate i ta teng in ah, amah hopih nuam lo. A lai. Football team khat phial in ah hong hopih kei le bel, i cih nang tawm mahmah mai thei. Inn tuam a teng hi leng thu khat. An ne khawm lai, pa inn sung a teng khawm lai. Tuni nute naute, khatna ah Pasian in mi a zat ding ciang buaina khawng tuaksak ei ve. Sik pen a kizat nading taka a kizat nanga halsan, hal kikkik kul in ah. Hal loh sik pen man tawm mahmah, zat nading tawm mahmah. A hiang a kihal kikkik ciangin ah zatna manpha semsem in, ei nuntakna khawng ah zong, innsung i cih pen i inn vengte khawng hi leh buaina tawm deuh in ah. A hiang i inn veng sangah i innsung hong hih ciangin ah haksatna lian mahmah in. Joseph a dinga haksa zaw kan pen a ute ahih man, a naute hi leh thu khat, a ute hi sawnsawn ahih manin ah na baih lo hi. Tuni in ah khatna ah innsung buaina pen a sia lamin na zat khak leh lel mahmah ding ci in ah. A hoih lamah na zat sawm leh maw, panlakna na zat sawm leh. Class 6 hiam ka sim lai, class 6 mah hi dingin ka kilamen ah, ka pa dam lo, lum. Papi khat hong pai in ah, ka pa kiangah bang gen hiam cih leh, Paupute khawng school sang kahsak nawn kei ve. Tulai-a sang kahte, school kaite thadah lel ahi. Tu-in amah lo kai thei ta ding hi hong ci ei ve, kei hong et ciangah maw. Lo kai thei ta ding, bawng cing, lawi cing in ah lo kai thei ta ding ahih man Paupu pen na semsak in, ci ei ve. A gen ka zak leh ka sunga pana bang hong om hiam cih leh, ni khat ni ciang tua ka kei a school kai maimai hi lo, kei mi suak ding ka hi ka ci ei ve mah. Kei tua banga note gen mana a tawp dingte hi lo. Uniform ka neih kim mana kah hi lo. Exercise book ka neih kim zawh mana kah hi lo. Mi ka suah sawm mana kah teitei kihi zaw maw. Vimala Raina ka kai lai kum nih, class 9 and 10, slipper tawh kum nih kai suak kei ve. Khedap khat vei zong bulh ding om nei lo kei ve. Ta lawmlawm a uniform neih zawh loh kim zong thu khat, slipper tawh kitangvalsak nuam ta, slipper tawh Vimala Raina tanua va kai zel. A sia lamin a lawmte khenkhat slipper bulh hon khat om ahih man bel phatuam mahmah lel in ah. A Vimala Raina gei-ah canteen khat om in ah. Canteen khat, hotel om in ah. Kum nih ka kai sungah khat vei zong singpi dawn kha lo kei ve. A dawn dawn nang nei lo cihna hi pah hi ve. Haksatna pen maw, lungtang hanciamna na zat uh leh, tu laitaka ka gawn zawh, ka gawnna pen ni khat ni ciang tha ka neih nang hi ci hiam? Tu laitak i tuah pen i hoih nading khat om ding hi, ei kisiansuah nang khat om ding hi, Pasian i belh nading khat om ding hi cih lamin ah na la thei leng maw, that is great people, not good people. Great people tenah hih haksatna pen Pasian ka letkip nading hi, ka nusiat nawn loh nading hi, ci-a na len tinten ahih man. Tuni-in ah ute naute, tua khatna, no zong na tuahkhak uh. Tuahkhak nei mel lote pen maw, ken ciamnuihna ka gen, haksatna i tuah tam peuh leh Pasian tawh kigamlat ding kilau ei ve. Haksatna i neih mel khol kei leh maw, Lai Siangtho zong simdah phot leng thu zong, na innkuan uh na cidam laitak bang uh, Topa nang lo-in ah ci-a thu kingen khol lo ei ve. I tate khawng dam mel lo a cisa, tua a cisa laitak a thu i ngetsak bang bel a lai kilim pan ngel ei maw. Kawlgam lama nupi khat thunget dana a tanu nak nat mahmah hi dingin ah, a cih nang bel thei lo phial hi ding. Pa, Tapa, Kha Siangtho cih pen, no pa ta thum nong pan kei uh leh ci liang hi ci e maw. No pa ta thum nong pan kei uh leh. I cihmawh taktak ciang maw, Pasian pen let cih taka kilen, tua khatna i gen nop hi. Joseph in ah amau innsung buaina pen a hoih lama zang kha hi. Siatna lamin na pai kha zenzen le bel bangmah tan tung lo ding hi. Mi khenkhat pen bangmah tan tung lo dingte gen leng, tua zong ka neih loh, ka puan zong a hoih deuh nong leisak loh, tua bangin nong bawl loh, khedap zong mi a bang ka neih loh cih khawng paulap zongzongte pen a tung lo ding sa hi ve tuate. Leitungah i lungkim ni om lo ding ei tua dante pen. Gari khat nei leng zong mi a bang zo kei ci lai leng kilawm. Kei Don Bosco a ka kai a kha thum uniform nei lo a sangin kom ni khat a khat vei ta ong taisak uh e. A teacher te zong ka ngaihsut kik leh kei thu hi lo ei ve tua a uniform neih loh pen. A kilei zo lo ahih man hi na. A tua a lei zo lo pen ong taisaksak ding uh hi khol lo mai thei. Ong taisakin a uniform nei teng a sungah lut khin ta in kei kha thum tai zo. A kha thum zawh ciang a tai zo nawn lo suak veng. Meitei lai-a kah kik maw. Ina, kong gen nop pen haksatna i tuahkhak khenkhat ina tupna, a hoih ding deihna, ahih kei leh kei hi ci maimai thei hi keng cihna ong piak ngeingei leh mi suak ding cihna hi. Mi tengin hih ta hi ven, hih lel ni cih pen mi ngeina hi. A hiang great people i cih, tupna ngimna nei taktak tena kei hi ci ciang bek ding hi keng na kici thei ahi ve ua. Kei hi sang, sang zaw thei dingin Pasian in ah ong bawl hi, ci thei, ci thei. A nihna, pi nihna pen kawkhuk maw, pit. Kawkhuk lei kito kuak tuikhuk lui hi in ah, a koihna pen uh tuikhuk lui. Ka deih mahmah, denin zong kong sim a. A ute in ah Joseph hong pai a galmuh uh ciangah a mangkam ah zong deihhuai phadiak in ah, "Here comes the dreamer," ci ve. Mang neipa hong pai ei. Ute naute no, mi nong mu leh mang nei hong ci dia? Thahtak a sakna pen uh mang a neih man ei. Zuaktak a sakna pen uh mang a neih man ei. Mang khat zong nei kei leh bangmah na lawh khol lo ding ei ve uh. Vision na neih leh maw, tupna na neih leh nuntakpih na neih leh nang min hong et tak ciang a sunmang vai neipa, vai haunu hong ci mai thei. Ute naute, tua bangte mi manpha ei ve. A hang bel hong tung nai lo, a hiang hong tung teitei ding Pasian in a muhsak kholh nei ei ve. Tuzing in ah ka tapa uh, Daniel in, "Pa, ka kitenna man uh a wedding album uh photo pen print nuam uh hi." Tua lai-ah kam khat kam nih, gual khat gual nih na gelh nop a om leh gelh in ci. Tua lai-ah ka gelh bang hiam cih leh 1983, 84 maw, 1984 November kha in ah Pasian kiangah ta li ka na ngen in, tapa nih, tanu nih hong pia in ka ci in, Topan tapa nih hong pia in, tuan Rodi tawh, Toshi le Katie bel kiteng khinsa June kha hi. Rodi le Daniel kiten pen nung kum a October kha hi tak ciang, tuni in ah, Topa in ah tanute zong inn hong tun ta cih ka mu hi cih gen kei ve. 84 ei ve tua, tangval lai. Lai Siangtho sang kah a, Puna a, inn pai lo a, Puna a, keima room sunga ka omna pan a, ka mai ka et toh ciang, mailam ding ka gel ciang, tua ka lungsim ah ka sunmang um hi. Ta li pen tun ta li Topan hong neisak. Ute naute, nuntakpih ding. Na mailam uh maw, mi hopih leuteh. A khangto dingte pen, ken tua hih nuam ing in ah, hoih na sa hi a, bang ci tampi om ahi ve ua. I kikholhpih leh dream hau mahmah mi om ahi ve. Pawlkhat pen bang na hi nuam ci leh zong thei lo. Hih nop loh na nei a ci leh zong thei lo. Hih nop zong thei lo, hih nop loh zong thei lo. Kua hiam cih dan leh, na nuntakna pen thei lo a dim ahi ve maw cih ding hi leh kilawm. Tunin Joseph a muhdah kholna uh, kawkhuk a tunsakna pen uh mang a neihte a bei nading gelna hi. Tunin ah, "Here comes the dreamer," mi nong ci hia? Cih theih mi hi leh, na tate ading bek mang na nei un. Maw? Midang ading na neih zawh kei uh leh zong, na tate ading bek mang na na nei un. Na tute ading bek mang na na nei un, ci khol nuam hi hang maw? A tun ma nangawnin, a thah ding dan uh committee, standing committee maw, sitting committee maw, kinawh mahmah ding. Joseph gal suah ahih tak ciangah, a thah ding dan uh gel pah lian. Reuben in ah bang gen hiam cih leh, that zezen kei ni ci ve maw. A sanggam dang tengin thah ding thukim khin. Reuben pen in ah, tuikhuk khawm khat, kawkhuk khawm khat, i sisan i laigui ahih man, ei khut a va sihsak zezen pen hi mahmah kei. Hua kawkhuk a khesuk leng, a kivuksa, a kiphumsa hi lel, ci ei ve. Ahi hang aman, ka sanggamte theih loh kalin ka lakhia ding hi ci, gelna nei hi ci maw. A nihna kong gen nop ahih leh, bang om hiam cih leh, kawkhuk sung a tun nading vai na hawm khin a. Hong tun tak ciangin a puan suahsakin, eima suangtuahna ah puan, tua lai-a ten puan tualpi silh. A pheituam a tuama teng hi khol lo mai thei. Joseph in underpant teng maw teng lo cih bel kithei lo. Ahi hang puan zadial khat bek a zahmawh selna in ah tua bek pia kha ding uh hi. A puan taktak a pa in ah a silhsak pen suahsak uh hi. Tunin guak tangpi in ah kikhiasuk. A khiatsuk lai uh in ah tua Stream in the Desert cih laibu pen in ah Joseph pen a sanggamten kawkhuk ah a khiatsuk lai uh in ah a lungsim ah nih om ci. Khatna, ka ute aw, hih sungah nong khiat uh hangin ah, ka mang hong tangtung veve ding hi ci, upna nei hi ci. Khatna. A nihna, nong sihbawl uh hangin kong maisak hi. Kong ngaidam hi, na sepkhelh uh hong thuk lo ding hi, cih lungsim tawh amau bel khiasuk hi. Ahi hang amah pen a lungsim pen khiatsuk mawkmawk hi lo hi ci. Ute naute, laibu gelh, hih lai, tua, hih laibu gelh pen in ah, Max Lucado in bel Joseph kawkhuk ah a om lai-in ah, nak kah mahmah ding hi ci. Bang hang a kap hiam cih leh, hong nusia kei bek un, ahih kei leh kei zong no mah bang hi ing, suan khat hi hang, innkuan khat hi hang, ci-in ah kiko teitei ding hi ci. Bangbang tuak ta leh, ute naute, Joseph a thupitna pen, hua kawkhuk pen lungkiat huai mah ei. Mihing dan ah a kivui hi hi nei. Mihing dan ah a kithat hi hi nei. A puan pen ganhing si tawh, belam si tawh hel in ah a pa lak mah uh ei. A puan pen botsat gawp mah ei. Gamsa nek bangin bawl mah uh ei. Ute naute, Joseph tangthu tua a bei ahi ve, pa lam pan. A ute lam pan zong Joseph tangthu tua lai a bei hi. Ahi hang Joseph pen tua bangah kap a om lai-in ah, bangah Ishmael, sum sin mite, sum metbawlte hong pai zenzen in zuak uh hi, a tomin gen leng. Zuak uh ahih manin Joseph pen puan silh lo, a dialkaih hiam khat tenga, sakol tunga tuang, ahih kei leh camel tunga tuang hi zenzen loin, khe tawh mel 700 hiam khe tawh a kaihsuk uh ahi ve tua, Egypt tan. A lungsim, a lunglelh huai dan. Tuni nute naute, a tangthu i gen ciang khat veivei hi ziauziau bang ngai. Ei tuah ding hi leh, tuate nih bek zong i pianpih sanggamte in ah hong that dinga, hong hing vui zezen pen, aw zo kei leng kilawm. Pi thumna, Egypt a va tun tak ciang, a lim ding dan hong bawl leng, Ishmael te in ah human trafficking ahi ve tua. Mihing zuak ahi ve ua. Joseph pen kizuakin, bangzah man a zuak uh hiam Egypt bazar ah kithei lo hi. Man tam zaw thamtham ding hi. Sekel 20 a zuak uh hi in, tangval no ahih man. Jesu pen tangval picing ahih man, sekel 30 man hi Jesu pen. Ahi hang Joseph pen tangval no ahih man, sekel 20 na manin. Ahi hang Egypt bazar ah bel tampi a zuak kha ding uh hi. Pawlkhatte na gen ciang, Joseph sik tawh a taimang loh nadinga, sik tawh kikilh a bazar a om pen Potiphar in ah meh lei kawm, i inn a nasem ding zong kicing kei ven, slave market ah va pai pak ning ci a va pai leh, Joseph ban khawng, a tha om dan khawng et ciang, deih in ah lei hi mawk ei ve. Hih Potiphar pen tawmcik hong gen leng, hih pa innsung tun ding a uthuai le uthuai lohna. Lai Siangtho siamte in hih a Captain of the Guards kici pen Pharaoh langpanga political movement, Pharaoh deih loh lamah a pang peuhpeuh tuate a na that zel dinga a om. Pharaoh i special guard. Tulai in ah, Indian Prime Minister guard te khawng, Black Cat cihte pawl khawng, SPG maw. Tua bang, tuate laka a makaipi khat hi, Pharaoh a dinga. Mi tampi a lutansak khin hi, kici ve tangthu ah. Potiphar pen. Ama deih lo in om kha leng hong tan ziau ding hi lel ahi ve. A thu a la om lo. Tua pan lei in ah, hih lai-a kong gen nawh. Joseph pen Egypt a va tunin bangmah tunpih lo. A hiang a tunpih khat om ahi ve. The Lord was with him, ci ve. Pasian ama kiangah om hi. Tuni-in ah, ute naute, lei le van neipa hong ompih peuh le maw, Pasian tawh om i hih nak leh. Tu laitakin ah, displace banga, i inn lum pen ah teng thei pak kei ta leng zong, ten theih loh ding hi phial ta le zong, refugee danin, a kammal refugee cih pen, gal le sa vai khawnga mi gamdang khawnga a zinkhiate in ei bel internal displace hi hangin, a displace hi ta leng zong, galtai hi ta leng zong, a thupi mahmah khat a kisam pen Pasian amah tawh omkhawm ci ei ve thupi pen. A dang kisam lo. Building nei leng zong kang thei mah ei. A hiang a kang ngei lo ding Pasian pen maw, neih dinga bangmah neih loh laka i neih dinga kisam penpen Joseph in na na nei a, Topa ompihna amah ah kiciantak na na nei. Topa amah tawh omkhawm hi. Khatna, Potiphar inn sungah, milim biapa inn sungah, ahih kei leh a lauhuai penpen, special guard tuapa inn sungah Jehovah in na zui suak ahi ve tua Joseph pen. Ute naute, Pasian a samsamte kiangah Topa om a, zanin ah, sun khawl laitak Job Thawngno sermon ka ngaih leh tomcik sung a gen hoih mahmah khat. Kawl pau ah, ci nin Kawl pau, Tedim pau ah cihsak ta nin, Zo kam khat mah hi in, paka building pen tai inn kici ve, tai inn. Pasian nasepna ah amah pen mi in hong tai ahih manin tai inn ah ka teng hi ci ve man. Na man kha uh hia? Mi in hong gengen, hong gen siasia ahih manin, maw, tai cih pen mawtaw a kiphut bangah hong phuphu ahih manin tai inn ah ka teng hi. Tua inn sungah Pasian phatphat ka hih manin phat inn sung, phat sing tawh kibawl sungah ka teng hi ci. Hoih ka sak dan. Mi in hong taitai ahih manin tai inn ah ka teng a, tua inn sungah Pasian ka phatphat manin phat sing tawh kibawl inn sungah ka om hi ci. Tua manpha e, tua bang. Amah kampau siam ahih man kigawm khawmsak e. Ei bel mi in hong taitai in, mi in hong gengen in bangmah lo a koih in, aman bel building suai ve tua pen. Ama cih dan hi leh, tin Jubilee ka bawl leh, a lai, ka pawlpi mi teng mah in hong gensia ci. A hua a pai zo lah hi lo, Jubilee bawl zaw mah lai. A kua in zong, bang panpih zo ding hi a khawng ci-in, hong panpih ning a cih sangah bawl kei leng a ci ding nak tam lua ci e maw. Jubilee bawl ka lungkim zah a bawl. Jubilee ka bawl zawh lian ah mi khat in ah, Sia Thawng No aw, na ten nading pen nang pai mengmeng zo lo na hih man, biakinn tawh a kinai penpen ah inn mun khat na zong inla hong leisak ning, ci-in, tua biakinn mun tawh a kinai penpen ah tua inn nei ka hi ci maw. Aw, Topa in ah, banga aman ka Jubilee bawl pen mi in hong gensiatpihna in a hiang ken inn neih lawh. Tua a inn neih lawh, a mun neih lawh, a mun ah mi in hong taitai ahih man tai inn a teng. Building sung a teng, phat inn tawh, phat sing tawh kibawl ah tun ka om hi ci. Potiphar pen in ah a muh khat pen Pasian in Joseph khut thupha pia cih mu hi. Lamdang mahmah. a Joseph in a muh hi leh thu khat. Potiphar in ah hih pa pen nasem dingah ka lei, Egypt pau zong sin tawm, pau theih milmial bek. Tua pa pen Pasian in a sep a bawl tengah thupha pia cih mu ahih man. Ute naute, tua Pasian in ah nang hangin thu um lote khawng zong thupha pia thei e maw? Mi inn luah na om uh leh na inn neite khawng Hindu zong hi kha thei, bang biakna zong hi kha thei. Ahi hang nang hangin ah, no hangin ah, tua na inn luahte zong Pasian in thupha pia thei e. Tua tan tung zo bek leng hoih ding hi in ah, i inn luahte khawng tawh kitawngtawng zaw mah lai hi leh bel Joseph tawh kigamla mahmah ding hi hangin. Ahi hang Joseph hangin ah Potiphar in thupha ngah. Tua bek hi loin Potiphar in ah promotion pia in ah a lian pen hisak. A Joseph pen bangzah a pau siam ta maw cih thei khang. Nasep siam, thanuam, a sep ding zong, sep loh ding zong hi loin a sep ding zong. Tunin tua bangte pen a om omna khangto lele. Tua ahih man ahi hang Joseph a thupit mahmahna pen a pu in ah sep ding a cih tan thei ei ve. A inn sunga mawhpuakna teng pia in ahi hang a zi pia lo ei ve. Tua hangah a zi in ah a khem tak ciangah hong luppih in a cih ciang Joseph pen kum 17, kum 18 mi hi ta ding hi. Teenager, thahat laitak, nu le pa kikal khawnga lunggulhna a hat laitak ding. A madam in ah hong luppih ta peuh in a cici khat pen, hih laibu ka sim ciang, coffee a dawn uh ciang Potiphar zi in ah Joseph kei ah a sugar hong behlapsak in a hopih nading zong teitei ding hi ci ei ve. A Joseph in ah Potiphar zi tawh a coffee dawn hun pen a kituah loh theihtheih nang zong teitei hi ci ei ve. Aw, baih tuan kenteh. A baih loh manin ah ni khat ni a puan tawh man mawk hi maw? Ute naute, Joseph in ah Potiphar zi kiangah a gen hoih mahmah pen, ka pu in ah hih inn sungah nang cih loh kei mawhpuakna hisak hi. Nang pen permit hong pia lo hi ci. Hoih maw? Sep ding ciang, sep loh ding ciang thei ei ve man. A mawhpuakna tel mahmah. Red line a cross loh ding thei cihna hi maw? A pi lina prison. Tua a omna Potiphar inn sung pan a pi in ah a luppih loh tak ciang hih ci a kigen ei ve. Potiphar in ah Joseph in a zi buan sawm taktak hi cih um hi leh a lu tan lel ding hi ci. Ahi hang hih kum hih tan a kep zawh sungah muanhuai mahmah ahih tak ciangah a zi a pen um khin lo hi ding hi, zel a koih pen maw? Ci ve ua. Lai Siangtho siamten zong Joseph pen a pu in ah a zenzen ah a pi a na lunggulh khak le zong tuni thupiang vat khat hi lel inteh. Hih pa pen mi hoih hi. Pasian amah a om hi cih mu ahih man a thah mai ding a pam maihsa hi. Tua ahih man zel sungah om. Ute naute, tunin Joseph i zel tan pen training na mun ei ve tua mun. Pasian min ah mi a domsan ding ciang tuah ding, tuah loh ding teng tuaksak hi le kilawm maw? Haksatna hong phulsak. Tua haksatnate khempeuh pen hong train na. I thuak zo teitei hiam? I maisak teitei hiam? I it zo teitei hiam? I kiphasak kei hiam? Pasian in ei hong train toto, hong sinsak toto na na hi gige. Tua tuni-in ah Joseph pan training na mun promotion a ngah nadinga tua jail sungah Joseph pen a kiu khat khawng a tu henla, mim banga ka pian sese aw cih la bang na sa daldal gige leh. Maw. Kei pawh a suang khawngah lu na tattat henla na kisih bawl leh Pharaoh in mu ngei lo ding e. A hiang aman jail ah ka om lel tak hang, hih jail sungah namsia mah inteh, political prisoner teng hi a ompihte. Ahi zongin ah aman ken ka hih theih bang om hiam ci-in a thupi mahmah pen a Lai Siangtho in ah, sorry, testing na mun hi maw, Joseph a dingin a testing for promotion, khan zakhan nadingin ah a testing na hi a. A nihna, the Lord was with him in the prison. Topa pen tua thong sung, jail sungah Joseph tawh om hi ci ta leuleu e. Aw, tua mah Pasian lawmlawm Egypt-te jail sung va lut ei ve. Pharaoh jail ah Pasian va om. Ute naute, tuni-in na dinmun, i dinmun haksatna mun ah zong Topa om. Lupna gina lo ah na lupna mun ah zong Topa nong giahpih. Tuni-in ah tua Pasian pen ei hong sinsak na hi. Topa tawh om peuh leng, Topa tawh tonkhawm peuh leng maw, tua i thalak nang, i deihna mun hi in ah, Topa in ah tua jail sungah Joseph in bangah ka hih theih, bangah ka sep theih. Potiphar inn a a sepsate pen thu tuam hi ta. Tua hih jail sungah bangah ka hih theih ci-in a hoih pen ding na gel a. Tua hangin amah a jailer pa in ah makai a koih ta leuleu ve maw. Makai a hong koih in tua bek hi loin, hiah upmawh laibu gelhte in ah bang gelh hiam cih leh, Joseph pen in ah makai tak ciang a, tua jail a omte, mat a omte a maisuah uh niteng a na en in ah, tua haitawipa, Pharaoh i zu dawn ding a tawipa le Pharaoh nek ding banga, baker maw, a nek ding a huanpa bawlpa pen a mai uh khing tuak, mai gum tuak ahih ciang bang thu hiam ci. A mang uh gen. A mang uh a gen tak ciang Joseph in ah a mang uh hoih taka lehsak in ah, a haitawipa kiangah ni thum zawh ciangin Pharaoh in nang nasep ngei hong semsak ding hi. Baker pa pen lawh thum ci a, lawh thum kiciang in ah, an ka pua in tua vasate na ne, ni thum zawh ciang na lu hong kitan dingin na pumpi vasa in ne ding hi. Ute naute, tua mun taka ka lungsim a hong om khat pen makai ding picing ahihna tua munah om ahi. Ahi bang gen ngam. Ni thum zawh ciang na vai ding kithei mel kei ven ci, ci khial khual lo. Nang a tua bang hi ding, nang a tua bang hi ding. Siang taka gen ngam hi ve. Gamvai a om dinga picing ahi ve tua. Tuni in ah Topa in ah Joseph jail sung a omna panin ah training na mun a man na la in, a Lai Siangtho den ciang hi a ban eng en leng palace ah kumpi inn sungah kum nih om ahi ve jail ah. Hiah a neu 40, a lian 41 a neu 1-na. Tua Joseph i mang a khiatsakpa, a haitawipa in ah bang kiangah Joseph in, Pharaoh in nang nasep ngeina hong sepsak ciang hong mangngilh ken aw ci. Kum nih zawh cianga phawk pan e, tua pan. Pharaoh in kum nih zawh ciang mang hong nei pan ahih tak cianga mi teng buai ta. Tua ciang amah Pasian in ah tua haitawipa pen, a zu haidompa pen, "Aw Pharaoh, ka hihkhelh lian mahmah hi. Hua lai-a kum nih lai-a Ka zeltanna, ka thongkiatna ah Hebrew mi khat omin ka mang hong lehsakin, ahi bangin a lepin. Tua kum nih lai ei ve a taktak a. Ute naute, Joseph a dingin sawt mahmah ei kum nih pen. Pawlkhatten a ute zuak le Prime Minister, Egypt Prime Minister ong suah tua kikal pen kum 13 hi ci. Kum 13 sung hi ci. Kum 13 sung a nuntak lam a pan thei lo, a sanggamten zong thei nawn lo. Kuamah ama theihte tawh kizom nawn lo. A iang Pasian tawh kizom. Ute naute, tua lai-ah Pharaoh mang ong nei. Aman Pharaoh in zong mang nih nei. Joseph in zong mang nih nei. Joseph pen a mang neih mana hih tan tung hi inah, Pharaoh i mang pen Joseph in mang a na nei a, a up maninah a let thei ding dinmun a ding e. I kituahpihna mi om ei ve. Mang nei le mang nei khong kituak deuh ei ve. Mang nei mel lo tawh kikhawl leu cin maw? Na gen ding uh a tawm a tawm ei ve. Kua hiam cih dan hileh, tua John Maxwell gen dan hileh, na lawhcin nop leh a lawhcing nuamte tawh kikhawl in, a cih pen maw? Tua munah om ei ve. Na lawhcin nop leh a lawhcing nuamte tawh kikhawl in. A lawhcing lo dingte, a lawhsam gige dingte tawh na kikholh leh maw? Nang zong lawhsam lel ding. Ua zong ka sem lawhcing lo, ua zong ka sem lawhcing lo, bangmah sem kei ning a cite tawh kikhawl lecin, nang zong bangmah sem kei ning ci lel ding nei ve ua. Tuni inah Joseph a mang a neih manin mang nei khat kumpipa mang khia thei ding dinmun ah ding. Tuni inah nang zong mang na neih ding kisam a. Tua Joseph inah a thupi mahmahna pen a mang neih Pharaoh in a gen tak ciang, a lehtheihna mangkhiatna pen kei ah om hi lo, Pasian bek ah om. Tua ciang Pasian in Pharaoh a it manin ong tung ding haksatna pen, hauhna le haksatna pen ong hilhkhol hi, ci ve man. Ute naute, mang let thei ci inah, ama panga kumpipa mai-ah ding ding pen, ama a mukmul a khamul khawng kiatsak uh, a sam khawng zong kiat siangsak uh, banga puah siang uh. Ei bang hi leng, na mang gen a le, hong let ning ei, kici pheuphau le kilawm. Amanah, kei ah om kei, a nungta Pasian bek a om ci ei ve. Ute naute, ong domto Pasian pen, ong domna tantanah, na phawk nak le maw? Ong domna tantanah. A lauhuai mahmah pen, tawmkhat ong domto in, phawk lo pahpah i hih man ahi ve nawngkai. Tawmkhat dom. Zomite pen tawm bang i hauh le zong, i tute min i phuah khawng zong ngaih a ngaih pai ve. Banga, sakap theite bang, tu a min bang a pho cianga, zakap bang hisak pai. Ka kap teng ka sim ciang za pha mai inte ci bel hi mai thei maw? Zakap hisak pah. A gentehnan, kei tu bang hileh pau zakap hisak pai. I min phuah dan khawng i et le maw? Ngaih mahmah hi ve. Tun zong gamdang tungte khawngin bangteng hong phuak diam thei khang inah. I min ka gen nop pen, nong domna tantanah ko kisangsak loin nang hong sangsak nung i cih theih leh tua hi ve Pasian in a zon maw? Topa nong domtohna tantanah nang hong sangsak nungin ko sanna hi lo, ko a hampha hi bek, a hiang nang sanna hi hen ci thei leng, tuni inah hih jail pana maw, prison to palace, promotion a san dan lawmlawm. Ka ngaihsut ciang Potiphar zi in bangci na ngaihsun tam, zangel ding hi in maw? Joseph, ka inn sunga ka sap cianga hong taipah thengtheng, Ka khe hong meksak dik ka cih ciang hong meksak zel. Zahmawh gen leng ka nik khawng ka hawk toh ciangah zong a en lo a ka khe a mek teitei pa pen. Tun kei pasal i a boss pek a hong om to mawk maw. Joseph in Potiphar bangmah lawh lo. A zi zong bangmah lawh lo ei ve. A hoih lamin gensak vial leng lungdam thu bang va ko phial le kilawm. No tua bangin hong ci kei leu cin kei hi tan tung lo ding hi nga ci phial le kilawm. Tuni nute naute, hih pan i sin ding ka zawhna thu thum thu li. Khatna, Pasian ompihna pen nusia ngei ken maw. Mosi in ah pai un nong cih leh Topa pai mah nu. Ahi hang nang ompihna loin nong paisak ken ci hi ve. Nang ompihna loin nong paisak ken. A nihna, bangbang na tuak zong a hoih ding, positive lam, tua dingin geelna nei hamtangin maw. A hoih ding lam geelna nei hamtangin. Hih i tuah pen i siat nang hi pah khin lo mai thei. Buaina i cih pen, buaina in zong maw, tawp hun nei ei ve. Buaina pen kipat a om mah bang, buaina in zong tawp hun nei. Buaina khat peuhpeuh in tawp hun nei. Galpi khatna zong tawp hun nei a, galpi nihna zong tawp hun nei. Ei gal zong tulaitak i tuah zong bei lel ding. Ahi hang a hoih dingin en i attitude, i ngaihsut dan, Pasian i belh dan pen na na hoih kha leh tua manpha mahmah ding hi. A thumna, mawhna kici peuhmah taisan teitei sawm ni. A hang bel Egypt ah Pasian om lohna gamah, kuama muh lohna gamah Joseph in na taisan ahih leh, en zong tunin hanciam in ah taisan teitei sawm ni. Bang hang hiam cih leh tua i taisan teitei manin Pasian in hong piak ding hamphatna pen taisan tak lua. Maw, worth sacrifice. Tuni-in ah tua i zawhna, na khat peuhpeuh i tuah ciangin ah attitude of learning. Hih pan bang ka sin thei a, hih panin ah bang ka kipuah thei a, hih lai panin kei bangci ka develop thei diam cih, tua pen tuni-in ah eima i et dan perspective hoihtak na na nei peuh leng, tua ciang khat om lai e maw? A hoih lo pen a hoih in thuk ning cih lungsim neih ding thupi mahmah. Note in ah a hoih lo in na gel uh a, ci ve Joseph in a ute kiangah. Ahi hang Pasian in i hoih nadingin a bawl hi. A gen dan hih ci-in gen leng, no hong zuak kei le uh cin, ei tua i nek ding nei lo ding hi hang a, nong zuak man un kei hiah na na tukha in, tua i nek ding hong om ahi ve. Noh le noh zong kimawhsak kei un. Pasian in kei hong koihna pen, noh a sia lam geelna bel hi mah, ahi hang Topa na hoih nadingin hong bawlsak hi. Tuni nute naute, Meitei pau khawng na zak uh ciang zadah het lo ding cihna hi ve. Bazar lakah na lawm na gualte uh, a Meitei pau zang khawng gal bawl het lo ding maw. Pawlkhat bangin Meitei la nangawn, Khristian la nangawn ngai nuam nawn lo zah dong a, Joseph et dan en leuteh, no a sia dingin na gel uh hi. A cih ciang tang gen leng, ka sih nading uh na vaihawm uh hi. Ahi hang Pasian in a hoih dingin bawl hi. Tuni-in ah tua tawh en thei leng maw? Note in ah zu hawl va hawl in hong hawl in ah, singkhuah suangtum tawh nong delh uh hi. Ahi hangin ah Pasian in ah a hoih nadingin hong bawlsak hi. Hong bawlsak ding hi cih lungsim tawh na na en thei leng, tua tawh thu na ngen thei leng, ei tuni-in ah i lungtang liamsak lo ding hi hang. I kha liamsak lo ding hi hang. I pumpi liam thei mah hi. Ahi hang i lungtang liamsak lo ding, i kha liamsak lo ding. Bang hang hiam cih leh hong damsak ding Pasian in ah nisim mah in ah galzawhna hong pia ding hi. Tua Topa in ah tuni thugen ei a dingin ah khalam kalsuanna mainawtna hong hisak ta hen. Lungdam.